Halo, udah disiapin 3 gelas kecil buat apa kira-kira ya? Ada sendok juga nih, tuh dia. Ini dia, es krim Neapolitan rasa vanila, coklat, strawberry. Udah lama nih nggak buka-buka begini nih, panas-panas cocok. Kita akan minum es krim. Mana yang bener ya? Makan atau minum ya? Tuang dulu ke tempatnya masing-masing. Oke. Seger sejuk. Yang masih pilek mikir-mikir dulu ya. Yang masih batuk gimana dong? Jangan-jangan ini obatnya. Ya nggak sih?